Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los neb nam txog ntawm lub app WePay dollar no yom. Lub sij hawm nej nkag mus rau hauv nej lub app nej yuav pom nej lub npe thiab nej cov qhob mus los li no yom. Xws li nej pom no muaj plaub tshooj yom. Qhov thib ib yog WePay yom, qhov thib ob yog T-Pay yom, qhov thib peb yog C-Pay yom, qhov thib plaub yog Package yom. Ces tej lab tshooj no nws siv tau zoo ib yam li nej pom no yom. Xws li tshooj thib ib WePay yom, nws siv tau rau koj cov xas mas xij yom. Nws siv tau, koj siv tau on mus rau koj cov xas mas xij los yog koj pov log rau koj cov xas mas xij los yog koj upgrade rau koj cov xas mas xij yom. Qhov thib ob nws yog hoob uas koj xas mas thom tau nqe xov yom, thom tau nqe xov phaj tha na khas yom. Qhov thib peb no koj tuaj yeem siv tau on mus rau hoob T-Pay yom, mus twm npav xov tooj yom. Qhov thib tsib no koj tuaj yeem on tau mus rau hoob Package kawg nkaus puag nram no yom. Qhov thib tsib no koj tuaj yeem siv tau on mus rau lwm tus ID los yog koj cov xas mas xij lawv tsis muaj BCA One tej ntawd on nyiaj mus rau hauv lawv lub app yom. Ces koj tuaj yeem on nyiaj mus rau hauv rau lawv siv tau twm npav xov tooj tau xas npais yom. Ces hoob no yog ib hoob uas ua tau txhua tsav txhua yam yom. Koj tuaj yeem siv tau coj los ua raws li qhov kuv hais ntawd yom. Xws li hoob thib ob yog hoob T-Pay yom. Hoob T-Pay no ces koj siv tau support twm npav xov tooj yom. Yog koj on nyiaj mus rau hauv ces koj yeej on tsis tau tawm yom, hoob T-Pay no yom, nco ntsoov tias yom. Ces koj siv koj cov nyiaj nyob hauv no support twm npav xov tooj ces nws yuav tau percent los nkag hoob WePay saum no yom. Nws zoo li ntawd yom. Hoob thib peb no yog hoob C-Pay yom. Hoob C-Pay no koj siv tau rau koj cov xas mas xij phwj pov log rau lawv, pov log ID rau lawv yom, thiab upgrade rau lawv tau ib yam nkaus thiab. Koj siv coj los upgrade rau koj tus kheej los tau ib yam nkaus yom. Lub sij hawm koj nkag, koj loos thaj npias tau lub app no yom, ces koj muaj ID lawm, koj muaj npe muaj ID ib yam li kuv, nej pom kuv lub no na yom. Ces nej tuaj yeem on nyiaj hauv BCA One mus nkag, yog tias nej muaj BCA One on nyiaj mus nkag rau hauv no yom, ces nej tuaj yeem siv rau hoob C-Pay no mus upgrade tam neej, kom nej nce tam neej siab, nej siv hoob no tau yom. Nej siv xas mas rau nej cov xas mas xij los tau ib yam nkaus yom. Qhov thib peb hauv no nej siv hoob no yom, hoob C-Pay no nej tuaj yeem siv tau coj mus yuav khoom nyob rau hauv npaum li xav yom, yuav khoom xwb xiam khab tej yom. Hoob thib plaub kawg nkaus yog hoob Package yom. Hoob Package no ces nej siv tau, nej on nyiaj rau hauv ces nej yeej on tsis tau tawm li os yom, nej cov nyiaj nyob hauv no ces yeej support nyob rau hauv no yom. Ces phwj pov log rau nej cov xas mas xij los yog pov log ID rau nej cov xas mas xij kom lawv xaiv ngas tau yom. Piv txwv lawv los xas mas nkag tshiab tshiab ces nej siv hoob no mus pov log rau nej cov xas mas xij. Hoob C-Pay saum no los pov log tau thiab tab sis mas hoob C-Pay saum no mas pov log mas nws tsis tau percent los na yom. Ho hoob Package no mas koj siv hoob Package no mus pov log no mas koj tau percent, koj tau percent los nkag saum no na. Piv txwv koj pov log rau koj ib tug xas mas xij yom, koj siv hoob saum no, hoob C-Pay saum no los pov log ces koj tsis laib percent dab tsi yom. Tab sis koj siv hoob nram no ne, ces koj laib percent los nkag hoob WePay saum no thiab na yom. Ces txhua tsav txhua yam ces hoob WePay saum no control tag nrho cov no yom. Koj tuaj yeem on tau mus rau txhua txhua package yom, nyob rau hoob WePay na yom, los yog koj xas mas thom nqe xov tau ib yam nkaus yom. Ok, ces kuv tsuas yog a thi npais nyob nyob li no rau nej sawv daws yom.